doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Adorang serta mulai partangyangatta ibadatta di bagasan mingguon. Parjulu mahita martangyang nahohom.
Tapuji matuhatta, marede mahita sian buku ede nomor 10 lalu, ayat sada dohot ayat onom ukak bahal naumuli. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Tungonod dodok Tuhan Jehova, jowon nama au, jala alusak kuma ibana. Saidong anakku do ibana jupah hagogotan, paluau kudo ibana, jala marmulia ibana bahenoku. Sai pamahapokku do ibana sarimatua. Martua do nahudul di pangodingan ni natumibuli. Jalanamian di linggoman ni pargogo na sohatu dosan. Namadok tu Jehova, haporusaku, jala partano batu aku. Debataku marhaposat tu hodo au. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami para siroha na sumurung, debatani hatuaun nami, huingot hami do di aka arion, panaonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami, jala parbadiai memikiri sude nati naunai, patadahon matu hami dosa nami. Asa diarsakon rohanami, asa hupopomi hami hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni rohanami. Jala asa hupasaut hami lomo ni rohani na manobus hami. Asa martua hami marhite siani, rodi saleleng-lelengna. Sai patupa mai di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Tatangihon mapatik ni debata di minggu infokafit sadarion. Imasian patik paupaton dohot lapatana.
Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaono marima ulah hamu nasa siulaunmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah de batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai dinaono mari do ditopa de bata, langit dohok tano dohok laut dohok nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jehovah, ari paradianani jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohata de bata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang tois rohata diajar nasian hata ni de bata. Ikut badiado hata ni de bata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon, dohot manguruhotsa, ima sahatna. Atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tato potima dosata dijuluni debata. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasion nami nagodangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pangkokop ni anakmu haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata. Debatado nama mitori. Isedo nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani. Naung mulak mangulu do. Jala disiamu ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
hatani debata turpuk epistel di minggu ingkofak kafit imasian 5 Musa 20 ayat 6 sahatu 10a margati soring mahita majaha jala di ayat perpudi rak mahita majahasa. Alai Roma sahalak misir mabahen naso uhum tuhami jala dirupa hami jala diapehon ulaun naporan tuhami. Dungi ditugihon Jehovah mahami ruar sian misir, marhite sian tangan na gogo dohot marhite sian botohon na toltol, marhite sian hagogotan bolon, mardongan akatada dohot halongangan. Jala ibuan hami sahatu hingananon, jala dibasa-basahon tu hami tanomon, tano habaoran ni susu dohot situak ni loba. Rak mahita majah, nuaing pe idama, ahu mabuan patumaon ni parboy di tano, nani lehon mi tuau ale Jehovah. Laos tinggal hononmu maapangi di adopan ni Jehovah, debatam jala marsombaho di adopan ni Jehovah debatam. Ima sahatna, mertua maakan atu mangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amin. Tidakon maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargono hasusudusan, na tumopalangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siato di parbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuba na toru di tano na mulak mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana pay mamula sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsia dito di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, doho dihasesaan ni dosa, doho dihatain na madok, mulak mangulu sogo daging halak na mate, doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Shalom. Tikting di Huriata, HKBP Rawamangun, Minggu 6 Maret 2022. Partangyangan Week, Rabu sia Maret 2022, pukul 10 sia WIB, Patupani Huriata do Partangyangan Week, marhite Zoom, imasian YouTube HKBP, pinangido tuhita, asaman dohoti partangani di bagasat tabi. Pandidion Nabadia, Minggu Sadarion,
ono Maret 2022 pukul 10 WIB Patupau ni huriata do pandino nabadia tu poso-poso torop ni dana namanjalo pandidion ono mahalak opat bawa 2 burua. Partangyangan manogot dohot borngin. Seksi sending HKBP Rawamangun kanup hari Sabtu pukul 5.30 WIB. Patupahon partangyangan manogot soni nang dohot kanup hari Senin pukul 20.08 WIB. Patupahon partangyangan borngin manang yakon dongata nahona COVID-10 sia marhite Zoom. Pinangido ma asa sudir ruas ni huriata dohot parhalado mandohoti partangyangani. Periodisasi seksi-seksi. Alain yang berakhir nama kepengurusan periodisasi seksi-seksi tahun 2020-2022. Alani pinangido tusude dewan dot aka pandita pendamping asa paradehon menjadwalkan dohot mangulahon periode tu periode 2022-2024. Jala totop berkoordinasi bulan nihuria. Bulan Maret dohot April nunga terbentuk ke pengurus seksi periode 2022-2024 nana yang dilantik di awal bulan Mei 2022. Partangyangan paboraton ujian. Sabtu 12 Maret 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja tapatu pado partangyangan paborhaton ujian tu aka iana kota nanaing mandohoti ujian. Aka nanaing mandohoti ujian asar Roma mandohoti partangyani rab dohot akana toras manang wali. Ibadah lansia distrik. Kamis 10 Maret 2022 pukul 10 WIB di Patupah Huriata do ibadah lansia se-HKBP distrik Walu DKI Jakarta marhite virtual. Jala diuditi itu raport pengurus lansia lau pembentukan panitia festival lansia maringanan di kantor distrik. Pertemuan Dewan Marturia, Jumat 11 Maret 2022 pukul 10 WIB, Patupau ni Dewan Marturia se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do pertemuan maringanan di HKBP Mampang Perapatan. Tu Dewan Marturia HKBP Rawamangun asa mandohoti pertemuan ini. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, sada. Neng manjalo pasu-pasu parbagasan ma Martia Rondi Marsaut Simbolon ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kelapa Gading anak ni Amata Julianton Kisar Antoni Simbolon tubuh ni Inata Mary Taurus Leli Suryati Borus Tumorang Dot Orwana Lydia Octavia Boru Tampu Bolon ruas ni HKBP Rawamangun Wik Isangan Gading Raya Boru Niamata Tunggul Dumoli Tampu Bolon, Tubuh Niata Roni Rostiana Boru Marpau, Pamas-masuon hari Sabtu 10 Maret 2022 di Gereja HKBP Resort Duren Sawit, Jakarta Timur. 2. Neng manjalo pasu-pasu parbagason ma Oloberto Sihan ST, ruas ni HKBP Rawamangun, Wi Rawamangun Sada. Anak ni Amata Dr. Andus Nelson Siahan. Tubuh ni Inata Dr. Anda Florida Boru Tambunan. Dohot Orwana. Rosabelle Boru Sibarani. Ruas ni HKBP Kebayoran Baru. Boru ni Amata Johannes Rajanabasa Sibarani. Tubuh ni Inata Resyana Boru Simorangkir. Pamasumasuon hari Sabtu 10 Maret 2022 pukul siawib di Gereja HKBP Rawamangun. Suatama nama masunasida KB Parseripion nadingkan di tonga-tongata tarlomobi di jolo ni Tuhat. Namonding. Sada na di hari Senin 28 Februari 2022 nunga jolo monding nunga jumolo monding sahala ina Dermawan Norita Borus Simanjunta umur 51 tahun
ina baluhon ni amata parhuatan Sitorus, alamat Jalan Kayu Jati, RT 2 RW 6 nomor 33, Rawamangun Wik balap sepeda. Kemudian hari Senin 28 Februari 2022 di TPU Rorotan Cilinci. 2. Nah di hari Selasa sada Maret 2022 nunga jubolo monding salah ama tupal raja na 70 umur 70 tahun. Ina balon ni inata Berliana Boru Sibarani. Alamat Jalan Waringin 5 nomor 22 RT 4 RW 2 Wik Hutan Kayu Manis. Kemudian hari Rabu 2 Maret 2022 di TPU Susukan Kuda Pasar Rebo, Tolu. Nah di hari Selasa sada Maret 2022 nunga jumolo monding salah ina Yudiana Pinta uli boru tampu bolon umur 48 tahun. Ina baluan ni amata Daniel Humtumorang Tambunan, alamat Jalan Kunci nomor 2 RT 6 RW 2 Wik Kampung Ambon. Kemudian hari Rabu 2 Maret 2022 di TPU Pondok Rangon. 4. Nah di hari Kamis 3 Maret 2022 nunga jumolo monding salah ama Sintua Insinyur Osman Bonar Simanjunta umur 86 tahun, tinading ni inata Ida Leonara Boru Huta Barat Nahinan, alamat Jalan Layur Selatan nomor 10 Rawamangun Wik Rawamangun Opat. Kemudian hari Minggu 6 Maret 2022 di TPU San Diego Hill Karawang. 5. Nah di hari Jumat 4 Maret 2022 nunga jubolo monding salah ama Sintua Evangelis Oberlin Sitohang umur 74 tahun. Tina baluhon inata Ibu Rosmaida Boru Batubara. Alamat Jalan Sindang Raya nomor 12 RT 14 RW 4 Wik Pulau Asem. Kemudian hari Minggu 6 Maret 2022 di TPU Pondok Rangon. Tuhat tama nama ngaleon gogo dohot pangapulion keluarga namar si taononi. Pelean dot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas tikting nang pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka berita namasa dot ulaun aka sipatu pota bain sangap warna. Taoni ma tikting di huriata minggu sadarion. Asiniroha do dame nasiat debata amatai imana mangaramoti ati-ati do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madita sudi. Selamat hari Minggu. Selamat madihita akan onsite
na di bagasa gerejaon suaksoni nang na di bagas nabi madohoti secara live streaming. Oma minggu patuluhon minggu na manaringoti itaonon ni Tuhan ta Yesus Kristus. Adong 7 minggu adorak so haheheon. Jadi anggo dihita HKBP na 7 minggu diguari dui anggo sadarion 5 minggu info kapit. Na binuat sian Pesalmen 25 ayat 6. Juwon nama ahu jadi alusan kuma iban. Juwon nama ahu jadi alusak kuma iban. Do jepek jala pasti maju goarni Tuhan ido. Ido baina didok nakin dison info kapit maju goarni Tuhani jala isema natar goar halak na maju Tuhani jala ahama pakorhoni na maju Tuhani. Ima na pinatorangna di Evangelium Sadario. Natar surat di Roma 10 ayat 8 saat rodi ayat 10. Ta tangihom. Oddo tahe didok. Talpedo diho hatai. Di bagasa pamangammu doh di bagasan rohammu. Ido hata ha porsioni nahu baritau kami. Ai malua maho molo di parhatopo pamangami Tuhan Yesus. Uhud diha porsai roham. Naung di pahehe di bata ibana sian akkana mate. Ai rohai do porsia asa tu hati goran. Pamanganido makatidak kon asa tu haluaon. Ai didok suratido. Daksi pailahon nasa na porsea di ibana. Aidang adong ibar ni Yahudi manang Junani. Ai sada do Tuhan ni saluhut. Naung marbasa-basahon sian hamoraon na tu saluhut akka na maju ibana. Ai malua do ganup na maju goarni Tuhan. Malua do ganup na maju goarni Tuhan. Ima sah. Laos ima nagabe tema minggutta sadario. Malua do ganup na maju goarni Tuhan. Huria di bagasan goarni Tuhan ta Yesus Kristus. Ditiki parpudion tahilalado amang inang macerikot. Jalalam kita butuhkan. Imana nidok na haluao. Selamat atau keselamatan. Oda na jojo taidan waeng saya talului. Dumowi ma di tonga-tonga ni pandemio. Taida mahita. Nah 2 tahun lebih. Pakai masker. Mamuri tangan. Menjaga jarak. Mangula siap bagas tabi. Tungi menghindari kerumunan. Ima soso-soso
na toktong disuarahot pamarenta dohot tenaga kesehatan di bidang kesehatan. Gunana ima asa kumatop nian boy hita manggotap penyebaran ni COVID-10 siya dohot varian. Dungi taida manuaeng mengapa tulu haliyom mahita vaksinasi. Jaya molo ni ida do ditinjau sebentar satokin akka inganan vaksinasion. Aladong do na jonok di son. Jadi berbondong-bondong. Dolmai hirana marsiadu. Antri. Lao madohoti vaksinasion. Gunana ima asa tahak kita. Asa imun, asa kebal kita. Madopang manang mangalo mamutus serangan ni virus. Puasa. Ala viruson pamatehod. Apalagi di sebelum Omikronon. Delta dot na asik. Jadi juk malapatan na hamateani mabuan parohon akka hagugutan manang kesusaan doh penderitaan. Yaka na terpapar do keluarga. Asik siani muse hamatianon ima macai jamot do nuaeng. Idaon nak kita di tengah-tengah ni masyarakat on asa malua tutu. Asa selamat. Ima moloro kecelakaan. Bencana alam. Dapatanna moloro muse nama buat hita marsitaonon pardagingon sahat tuna mate. Amu amang inang lumubi mamuse ditiki parpudion macai takas do dikumandangkan dope muse. Imana nijuna utamakan selamat. Jadi hataon ngahira suri di bidang ni parnguluon ni hajol mau. Jadi odo prinsipna na terkait muse itu misalnya tu akka nama bangun gedung-gedung, jembatan, dalan, dot akan asing infrastruktur na adong waeng di hita lapatan na saya tabigedo utamakan keselamatan dan kesehatan kerja. Dungi molo adong akka pembangunan manang konstruksi molo terjadi adong ancaman kecelakaan di bangunan ini mitor parjolo lapatan nanakin karejoi kota di konoton keluar dari situ. Ala memang tidak boleh meneruskan satu pekerjaan kalau ada ancaman kerusakan di sini. Tumago do tinggal honoto nih karejoi demi keselamatan. Dungi molotai dan waeng se akan ditransportasi termasuk mana mengendarai kendaraan di tengah dalan. Jod do tabege suara nama jauon tumagod do hita mengutamakan keselamatan dari kecepatan. Kamu amang inang. Jadi odak kolan masyarakat be alai ngatok tong di jauh pamaretau. Asa di tongan dalan ise nama buan kendaraan utamakan keselamatan bukan kecepatan.
Dungi amang inang ipajongjok pamarenta do nanidok na KNKT, Komite Nasional Keselamatan Transportasi. Nah, di taida ma molo adong misalna kapal besar na diancam naik tenggelam. Tindakan na parjolo ima sude akka barang-barang muatan ni kapali iko parjolo de duang. Dang maribar manang barang ahai. Murah atau mahal. Diambil tindakan pertama. Buang ke laut sude akka barang-barangnya. Moloso boy dope selamat. Sude akka isi ni kapali dibuang. Dapatan na ima na papatar ho juju sos. Save our souls. Selamatkan jiwa kami. Dari ada musai adok peraturan di si. Parjolo do panopang iko selamat do sude. Baru parpudi kru kapal. Baru parpudi sahali kapten kapal. Ima prosedur. Proses bohado paduahon, bohado menjalu keselamatan. Tungi amang inang di bidang kesehatan PKT. Hai pason, nah macai rikot nuaing tenaga medis, tenaga kesehatan. Jadi adong do sumpah etik kesehatan nasida. Dapatan na nyawa lebih dahulu. Diselamatkan lebih utama. Kode etik kedokteran adok pasal undang-undangnya mengutamakan perlindungan kehidupan manusia. Terlumobi pasien. Hidup na hudok nakis sebetulnya tenaga kesehatan sebetulnya odo maboto. Songo dia do ancaman ni COVID. Alai torok dosian nasidai kolau. Ala muda sumpah manang etik kedokteran. Ikut layanan nadi untuk menyelamatkan si pasien. Nah, dungi amang inang aida mak nang di rumah sakit baik klinik, baik pusat kesehatan. Nah, adok standar keselamatan ni pasien. Asa bertujuan sudah pasien-pasien siapapun dia. Dalam keadaan dan kondisi apapun si pasien ini, lapatanna wajib diperjuangkan secara maksimal agar selamat. Nah, ima prinsip-prinsip dasar. Taringot tu aturan do pelaksanaan patujolohon haluaon keselamatan. Suaksoni nang di undang-undang lalu lintas adong aturan. Lumowi ma adong diskresi di bidang lalu lintas. Nanulaw ni akka kepolisian. Misalnya, molo lewat mobil ambulans. Dohot lapatan na pemadam kebakaran. Ikonido di patujolo. Yang boy dabbati dalani. Jala boy do nasida berhak. Lao melewati batas dalan. Wama asa boy atop saat. Tempati. Ambulans. Punya diskresi. Punya aturan istimewa. Adok sirene na. Ikoliano do dalat tu si. Pemadam kebakaran Ay boy do nasi terus melanggar lalu lintas. Undang-undang manang rambu-rambu. Demi patujolohon na nagsiselamat tonon. Nah, itu ben na mo liate ma. Di Bapak Presiden nate. Rela do ibana maradian mobil kepresidenan. Olan alani ambulans lewat. Ah, dakya masay na jolo. Iko presidenon dos pajulun. Nak adong ambulans tunggu. Alayang go Bapak Presiden. Maradian ni mana?
Ima luar biasa na utama na keselamatan ini. Nah, muamang inang gudang dope contoh na nagsipatu dota na naing madok bahwa keselamatan itu punya harkat yang tinggi, punya derajat, punya nilai na tubuh dinguluta. Nah, alania mang inang totu ahado prinsip sian hatani di bata. Taringot tu keselamatan. Nah, sebetulnya sederhana do. Prinsip ni hatani di bata taringot tu haluanon keselamatan. Jadi sude keyakinan, sude ugamo di Portibion, mengajarhon wahado hita asa selamat saat tu surga. Alai dak sarupa padohanna manang ajaranna. Adong do ugama do keyakinan asa selamat ibana saat tu surga mangulahun akan adenggan. Ima prinsip dak persoalan non. Kudia do konsekuensi ni na mangulahun adengganon. Nunga lenggal di nasida molo di jauh Tuhan na dohok podang. Nunga yakin nasida selamat molo mabunuh akan naso saha porsiaw dot nasi. Ima keyakinan na mengajarhon buado tu surga. Asa saat ibana rap do pitu bidadari. Boy do ibana mabay bom atom. Ahado kani. Mabom sada inganan manang gereja do tempat-tempat beribadah. Nah, jadi buhado amang inang. Apakah kebaikan nadenggan nasongonon nunga menjadi tiket masuk surga? Manang songon dia do olat ni dia do ukuran nadenggani itu tidak ada batasnya. Jala boy do hita mangulahun nadenggani. Nah, molo sinuk pun jodoh nak tutongat-tongat tanuhay. Lapatan na didok dison, ahado na taluluhi, ahado na mabain ngolum, martua. Apakah yang terbesar yang membuat saudara dalam hidup ini berbahagia, selamat? Nah, adong nama dok dison hamoraon. Adong madok lapatanna jabatan, sukses, pangkat tibu. Dungi adong nama dok hai pason. Ni pamatang betul. Alai cipata tersongkot do hita. Ai pas do matonat pari. Alai nuai ngamarujung. Ima pamerengat tak keterbatasan. Nah, dan adong manang mahua dikelukan na manak sait na manang nadia, alay torlao. Topu. Bisa saja. Nah, jadi ahado. No petting no marga siluluatta na utama di nguluto. Ima keselamatan. Haluaon. Asatung malulua si tutuhita. Nah, muamang inang lapatan na dison, ahado na ditawarhon ni hata ni debata marhite Tuhan ta Yesus Kristus. Nah, sederhana hiyad. Idaw murah, momo si tutu. Dapola rubet, dang ruwet daw, murah si tutudo. Diha Kristenon asabuhi hitamalu. Alai ala ni murana, ala ni sederhanana, gabe si pata tung maol si tutudo hita, maka porsiai uhud mangulahot. Ima kondisi. Ay gumodang do hita mangalului keselamatan manang natudia maol na argana di topu doi.
Ditempuh maksud saya. Talului di manang natu dia mulu adong di sana nom manawar di Kalimantan di asa malua ho asa malu po. Tormurado. Pero Tuhatta Yesus sederhana hiyan. Ale ala ni sederhana naon sipata dak porsia jolma. Kamaldo. Di dalam nama Yesus kau sembuh. Mudah sekali loh kan. Marhite-hite goar ni Tuhatta Yesus Kristus malum maho. Kamurado madok. Ala sipata ala pamurahu lo gabe so porsia be jolma. Daladang barani mana mangulahon. Neang manang langgus sipata idaun. Nah alani amang inang totu ahado. Na pinangido ni turpuk tasadario. Malua do ganuk na porsea majogo warni Tuhan. Ima kesimpulan akhir jalan na arga sitiopot tamo. Bahasa songonon. Nah molo taingot hata ni Tuhatta di Psalmen 50 ayat 15 jala jo maahu molo jupang ari hagugutan. Asa hupalua ho, asa dipuji hoa. Jo maahu jupa ari hagugutan. Ari hagugutan boy mados do pangatusyot ta sinuaeng krisis kehidupan. Krisis ima tidak sadetik di situasi na gawat. Lapatan na hagogotan na bolon. Terhapit tersosak kita di sana tiki tak taboto be jalan keluar. Holong sudi. Dang boy be madok manangaha. Alani sopitna alani tekanan omma krisis na gawat situ tu. Sipata adong do nata adopi kegawatan na biasa na lebih gawat manang na luar biasa gawat di dalam kehidupan kita sehari-hari. Tingulut tasigan. Alai hatan itu hatta di sido jowom wow. Wah, mana nih dok nahuru aison. Amu amang inang ruas manang hak Kristenon halak Kristen ditik kini si Pauluson di huta Roma. Jadi adong di si nasida mengalami kegawatan, krisis. Haporsiaon dohot pardaging upe. Do ngulu-ngulu na terancam di nasida. Alanyaha adong manang aturan udang-udang na pinatupan ni Kaisar Romawi di tikii olat Kaisar do si Jowo do si Sobaun. Molo adang nama Jogor na asing ni Kaisar. Ditakuk, dibunuh, diadu do akka papahanan. Jadi dang adong jalan keluar di nasida di tiki. Lapatan na di si isena mengaku Yesus adalah Tuhan di BG. Takukon nai. Dang boy goar na asing. Dukon ni goar ni Kaisar diti. Nah alani lapatan na. Molotuk penasida madok majo goar ni Tuhan ni punya resiko yang besar. Artinya penguasa na lalim ditikii manakuk nasida makurukon. Jala dipamate. Marhite na mangadu nasida tu akka singa ditiki. Nah, alani amang inang. Dia do kegawatat ta sinoengon. Di Jawan na waengon ate dak pola songonibe gawatna. Alai tadok dang gawat tita. Basipata hala ana solao do ruang manak tu dia be. Molo tadok adang mahuau. Adong dia wif songonina, ado maton nasu adong dohora paru kilonion naroha.
Nah, so adong dohora si pikiran niyo. Nah, nuay ngopi amang inang. Ala ni pikiran-pikiran dumobi di tikion antara hapur siao do budaya nuaing. Nunga dipiralkan gue musen nuaing. Ate, kaidang gawati. Nao neng manggati Pancasila do akan asing. Tang nagawati. Alay, kita ida ma. Wado pangurupion ni bata tu bangsot tau. Itonga-tonga ni mahita nuaing. Edang nagawaton ahon krisis pandemio. Nah tabolus rapat. Tong dope, tang binoto dope. Mudah-mudahan mak habis bulan on. Nah, yang nagawat. Yang nagawat nuaing panguluan ni partodiota peribadata kebaktiatan nuaing. Nah, jadi sudah krisis-krisis nasional. Omma kesempatan na arga dihita lamporsia jala lam tajou magowarni Tuhan. Odo nanido. Nah, mang inang jadi bisa saja dia mai bagudang ngatoro pakorhon nate. Mudah-mudahan masudi hita. Marhite-hite agiot ni pardagingotta. Nungata gota api piate. Udang sian akka nasomal di nguluto. Patang ama biar hita haluar. Ama biar hita liling-liling di pesta ni adat Batak. Pata nga murah hita mangatur kita teh. Nah, si pata muse daktinad da belongan ala pakkeon. Nah, alay mo lo dupajupang iba nindok songon ba mo lo sehat do ba basa dak sehat. Ai iso man iba di jabu mengalangi vitamin. Mo botar muse ate. Wah, lambotar muse. Luar biasa. Alani isomanon. Nah, jadi alani amang inang songod dia dohita. Di tonga-tonga ni ke gua tau non. Isiru nataju. Guarni isiru nataju. Oddo nani oddolhon ni Apostel Paulus tu Romao. Asa mulak kamu makaporsiai supremasi ni Kristus. Supremasi lapatanna keunggulan, kehebatan ni Kristus. Odo na ni Rona. Dang kaisar, dang gor ni kaisar. Dang gor ni akan datu-datu. Dang gor ni akan nagogo. Ale gor ni Kristus. Ninna. Jadi memang songod dia hataridani. Rohai do porsea. Alai atat tado makatidak. Ope sada singok-singok na arga doon. Di rohatta di parbagasan nodo hita. Lau manadda sudi pabayanan nama sai tahonaho tu Kristus nau makkomanakko penderitaan. Dungi atat tama lau makatidak. Maksudnya kita harus bersaksi memberitakan itu. Nah, odo jauh-jauh di hitan. Jauh maaf. Ise nama jauh warni Tuhan ini akan selamat. Nah, selamat batin, selamat rohaninya, selamat jiwanya. Nang selamat ma perdagingon. Odo nanido. Jadi songon nanido ni ahadu ni pelayanan misi ni ate. Ahado evangelisin explosion. Adok pendekatan pertama. Molo mateho. Oha ngapor siya ho selamat. Ima suku-suku na parjulu. Ay menggetarkan do nate. Menggetarkan do. Jala
Lapatan na majuhita, asa koreksi, nakpelapatan ng nga songon na posisa ita. Wado amang di parsa ito mo. Porsiado ho, nga selamat to, nga malua ho. Wah, ay kamaul do mga lusi. Alay, di bagas roha. Batin kita. Di jauh kita songoni, di paingot kita songoni. Oh, tayo. Kaya hadu tujuan ning kumati na mau. Tudia na mau. Nah, detik-detik na arga. Di ujung ning ulu, o sana pe. Molo di jauh warni Tuhani. Mubay bana. Porsia mahita, makirim mahita. Songon na ninok ni Jesus ima. Dihau pinarsilangi. Sadarion, horap doho tau di paradiso. Jadi kegawatan itu, detik-detik krisis dalam kehidupan itu, Tuhan memperhatikan kita. Tuhan mendengarkan kita, doa-doa kita. Ikut. Odo naniro. Jadi sempatkanlah waktu kita. Kasangahom ate. Totung sangasal pusudi. Dang marbuah-buah. Di ngulut tahun. Ido na parjulu hita masih tangyangan. Masih ahadukanis masih paingotan. Saling mendorong. Menyemangati. Asa songon nanidok ni Tuhan ta Yesus. Dang lomokku, lobom ma asa. Kan luar biasa doha pursiaw sukun. Nah, mang inang isedo na pinaluani tuhata akan nama jogo warni Tuhani. Isedo nama jogo warni Tuhani akan na porsia jalan nama kat didakon pasu-pasu ni debata na jinalona. Kaliling nguluna. Jadi di sido nopet. Selamat kita sudah selamat di perdagingon, selamat nang di partodiot. Amin. Puji-pujian doa moletio Tuhan di sobah ruanami Tuhan lupamu. Ala hodo de bata pargogo naso hatudosan, naso tartadingi manang ICP di Portibion, sudedo talu, sudedo marsobba di ulunitot nasida betuho Tuhan. Yesus do Tuhan. Ido najepek pakatidakon niak kana porsia tu. Lapatan na Tuhan, kodo na mengajar honi. Ihodo sudi nasa huaso. Ihodo sudi na mangarajai. Na mangaturhon na manutu. Jala ihodo sudi tik. Manang sa di hari Tuhan. Urupamu tangihonomu jauh-jauh nami. Os dorohanami Tuhan yakid dohami. Babua natangihonomu dohami. Lumobi ma di partikian krisis demi krisis, kegawatan demi kegawatan na mungkin terjadi di ngulu nami. Totung salpu Tuhan, dakku ingot kami maju guarmu. Lumobi dakku pasat kami diri nami, manak songon dia pe keadaan nami. Tu bagasan asidot olong ni roha. Atong moloro hami marminggu beribadah martangiyang do tuho Tuhan. Mauliate mato dimdo na paingoton na manungguli. Asa molo hudalani hami do pengulu namion unang lilu hami, unang lupa hami Tuhan. O madijolo nami si sobaw nami si juwon nami. Dumubi juppa ari agugutan di hami. Atong debata manami. Sayo jarma nang simak kudap nami. Laho makatahon hatami.
Lau pabotohon mamaritahon denggan nibasam. Tumobi Tuhan tu akan na jonok na terdekat Tuhami. Boy doi anak kon nami. Boy doi pedopar nami. Boy do akan na pinasamu marhite akka pegawe karyawan na mangula di julu nami. Boy doi sesamahami Tuhan. Sahuria saparkarejoan. Sai ajari mahami, maka tidak kom mameop di bagasan rohanami, Porsea duhami hodo Tuhan. Jala urupi ma, nang pamangan suaksoni, nang daging nami, tangan si majujak pamerengan nami, panangihonon nami, laho maka tidak kokotu. Marhiti-hiti akka pangulaw nami. Asa unak Tuhan. Marasing pengakuan dohok perlakuan nami. Alay gabi sadamay Tuhan. Na pinarguguan jalan ajaran ni todim purbadiay. Maka pursai ale Tuhan. Dohok marhatu tuhoni. Sai homa Tuhan nama dongani hami. Mangaleong gogo hama malum. Dohot semangat di hami manguduti akang ulu nami. Na somma huingot tami akka amanami na nami ruas di huriam. Na tongon di bagasan hagaleo nalani parsaiton. Ima Grace Marsita buru tambunan situa Evanglis Tiorlina buru sianipar. Udin Sinaga Oberlin Hasibuan Nyonya Sialoho boru Sidabutar Nurmani boru Siombing Tupal Nenggolan Benny Daniel Marpaung Nyonya Simarmata boru Simangucong Situa TM Lumbaturuan Nyonya Simajutak boru Panjaitan Nyonya Situa Marbun boru Nenggolan Perdidandus Tapubolon Nyonya Purba boru Situmorang Katrin Saputri Napitupulu Situa SP Hutasoit Loise boru Siregar, Edison Utapia, Nyonya Sinaga boru Siahan, Nyonya Siahan boru Sitanggang, Las Maria boru Panjaitan, Romi Utagaol, Andar Sidabalok, KM Siombing, Nyonya Simajutak boru Napitupulu, Juminter, Situmorang, Nyonya Situa, J Nenggolan boru Sialai, Evanglis Situa TAR Sitorus, TP Simanjuntak Siti Mawar boru Silalai, Ale Perando Michael, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Maruhum Tabunan Situa Daulat Jannas, Situ Popul, Tiar Situmorang, Nyonya Sitorus boru Nenggolan Pridolin Simanjuntak. Pasu omu ma Tuhan, tumobi nang si panganon, si inumon, ubat, vitamin, na pinangan nasi. Asai parhitiamu manungos, gogo, dohot haipason hama malum ni sait di nasi dabi. Sai pargugui, tabay ma nang benget ketekunan niaka keluarga mangurupi nasida salu. Suaksong ni Tuhan akka ruas ni huriam na di bagasan arsak lopetahe. Ala ni marsirang. Pinain ni hamatean. Nung nga jumolo keluar akka na hinahulungan nasida madapot toko. Jala marsak nga nasida. Apulima leon gugu dia ka keluarga na tinadikon ni nahinahulungan nasida. Ala mulak tuhotu. Oliate ma yak kalas ni roha sakap nanaing mardongas sari pepe. Na sorangan danak suaksongi ng program-program di huriamon iyak ka minggu-minggu na mangihup. Tuhoma hupasat tami Tuhan. Jala patulus may lehom madiak ka parlado ruas dot akka pangula di tonga-tonga ni huriam lao pasautoni o Bartulomo ni Roham. Pinuji pinasangak maho marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan namin. Amen.
Tapasahak mapeliat tatu di bata martangyang. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leo-leo nadengkan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa uparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang ni sileo-leomi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say sauk malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sedarion hangulua siapari. Si sama dosa nami songop panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Unak kami tu gihot tu pangunjunan, palua mahami siat pangago. Patoktong maroham, mulak mahamu jalo hamu mapasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sondakko Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midau. Di dopakko Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaor homma damena tu todim. Songon gati hita masih jalangan, ami padita, parlado, parageda, dohot, tik-tik, nak pelayan musik, do multimedia, pasahat to hita sugi. Salam sehat, oras madita sugi. So